Hana timang-timang nyoe. Nyoe meunyoe dasar haba lôn bunoe, tempatkan anak-anak keturunan kita di dayah untuk apa? Supaya mereka itu memiliki akhlak, memiliki yaitu, peukheun karakter-karakter Islam. Ketika itu bit ingat itu, oh. Jiteu'oh lé awaknyan bahwa nyoe meunoe geuyue lé Allah. Bék tapajoh meunyoe kon hak droe teuh. Nyoe atra gob teungku. Sabe lôn peugah teungku. Meunyoe kira-kira lam agama teupok bék roh tanyoe keunan. Beuteungku teutap jih, teutap gob hana akan dipeumulia, hana galak. Peugah neukalon lagée Abu lôn peugah lôn cerita bunoe. Oh, meunyoe kon teungku, bék tingkat Abu di ulée titi mantong. Abu-abu geutanyoe, kira neuh kon hana turi Allah yarham Abu di Tepi Raya, mulia droe nyan, Allahumma fir lahu. Abu Tepi Raya luar biasa, luar biasa. Neukalon neupeudong Darussa'adah. Pusat teungku di Pidie. Jadi, beda peugah sejarah Pidie luar biasa, teungku. Pidie punya pengaruh besar pada masa perang jameun. Sampai Belanda pat diserahkan, beudé. Menyerah Belanda pat di Pidie. Putra-putra Pidie bangkit. Makanya punya sejarah Pidie. Jangan mau kalian ini, kalian lupakan sejarah-sejarah lagée nyoe, teungku. Kita mempunyai karakter, na peutanggung jaweueb geutanyoe, yaitu untuk tamakmurkan kembali agama Allah lam bumi Serambi Mekah. Maka tabe-tabe tapeugah, "Aceh Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah." Pane Serambi Mekah? Serambi Mekah kon ata geupeugah lé ulama geutanyoe mi. Ulama geutanyoe, maaf, tidak gilak kemuliaan. Hana galak peurayeuk-peurayeuk sesuatu nyang hana rayeuk, hana galak peurayeuk. Itu ulama Aceh. Bak neuduek droeneuh, tujuan droeneuh adalah untuk melahirkan ulama-ulama nantinya setelah beliau. Ini buktinya hari ini ulama-ulama pajan. Ulama nyang geudidik lé ulama sebelumnya. Maka jatuhlah Hujjatul Islam untuk Aceh. Allah yarham Abuya Muda Wali. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu kepada beliau. Lahé dum ulama-ulama di Aceh nyoe. Tapi hana geujak peugah Aceh Seuramoe Makkah. Pane Seuramoe Mekah? Ini adalah gelar yang diberikan oleh tokoh-tokoh Islam di Asia Tenggara dan Timur Tengah. Karena bak watée nyan, ureuëng geuneuk jak u Tanoh Suci nyoe, ureuëng geuneuk jak u Tanoh Suci, payah meurunoe manasik haji nyoe. Asia Tenggara tidak ada tempat. Di Asia hana teumpat meurunoe manasik haji, melainkan di nanggroe mulia nyoe, di Aceh nyoe, mandum ureuëng beurangkat keunoe, Meulayu beurangkat keunoe, teungku, hinoe meurunoe manasik haji, barô jeuet leupah u Tanoh Suci. Merekalah yang memberi gelar Aceh itu sebagai Serambi Mekah. Serambi itu apa bahasa Aceh? Seuramoe. Meulayu rumoh ka lagée geutanyoe, teungku. Seuramoe, nyang meunoe, seuramoe. Nyoe hinoe aleue rumoh seuramoe. Teuneuk ék u rumoh bak seuramoe ilée, barô jeuet ék u rumoh. Teuneuk jak Tanoh Suci, rot Aceh ilée. Glah masalah yaitu, peukheun rukon-rukon haji ka béreh mandum, manasik ka paih, barô leupah u Tanoh Suci. Nyang ban mulia Aceh. Geutanyong lé awak nyan nyang maklum ijah, ya. Droen peue lé gadôh peugah-peugah bam nyan. Kupeugah lagée mangat sadar bansa droe ku bansa mulia. Kon putra teuma ni droe hana teupeue pih. Jadi bangai teupeu droe nanggroe mulia, ureuëng mulia. Jameun ureuëng jitabek keu ureuëng Aceh. Pakon geutanyoe Aceh uroe nyoe tatabek keu gob? Tanyoe tieb peureumeun dalé. Nyoe payah taubah pola nyoe. Karena Serambi Mekah nyan kon untuk takheun-kheun, untuk dikenang supaya kita memiliki tanggung jawab. Hari ini adalah tanggung jawab kita untuk mempertahankan status Aceh Serambi Mekah. Dua hari, Aceh itu kan bagian dari Indonesia, pajan. Yaitu 1945 kan dalam proklamasi kemerdekaan Indonesia, itu memang sudah tercantum bahwa Aceh ini adalah bagian dari Indonesia. Itu kan provinsi. Ha, buka bela jadi tak bawa bak ini. Masa punya yang berapa yang tu berapa? Ka jeuet sih, waktu diproklamasikan, kemerdekaan 1945 kan? Iya, 1945 oleh Bung Karno dan Bung Hatta. 1945 proklamasi kemerdekaan Indonesia, itamong Belanda u Aceh trok padum? 1873. 1800 ngon 1900 soe awai? Oh iya, ya. Ah, cok. Itamong Belanda keunoe jameun thon 1873. Berarti kadang saboh negara. Oh, watée 1873, Aceh status sebagai nanggroe, sebagai negara, yaitu yang berdaulat, dipimpin oleh kesultanan-kesultanan Aceh. Pat Indonesia bak masa nyan? Tidak ada. Hana. Karena 1800 cok. Na Indonesia di 1900. Nyoe payah tabuktikan kembali ureuëng syik nyang berbahagia, na kerajaan-kerajaan di Aceh yang luar biasa. Lôn tanyong bak droeneuh, di Takengon na laôt? Na jaweueb. Di laôt, di Takengon na laôt? Peue na? Na tom ija? That teuboh keudeh jeuet nyoe. Jameun laôt nyan, nyan bukan sejarah nyan leubeh. Oke, jih akan jak ukeue hana tahe-tahe lé lah. Jameun laôt tawa nyan, laôt nyang paleng masen di Aceh, nyan keuh laôt Takengon. Dubna masen Teungku, 10 kali lipat daripada ie laôt pada umumnya, 10 kali lipat. Bahkan meunyoe taplè ateueh kulét meunoe agak berlamaan, ini akan iritasi kulét nyoe karena masen that. Nyan kerajaan-kerajaan Aceh jameun Teungku. Itamong Islam pertama di mana? Neujaweueb. Ha? Keu ija, mana ngon taloe minum sapu pita? Pat itamong Islam phon di Aceh. Nyoe sejarah nyoe beujeuet lôn bèk tinggi-tinggi ke. Pat? Pat? Peureulak. Phon itamong Teungku Jeumpa. Ulama nyan nyang minah keudeh u Samudra Pasé. Göt gobnyan bèk neupeukhem geutem jaweueb. Idong jaweueb kan. Idong mak-mak tamah balèe meunan teugot teumanyong. Lheueh Jeumpa barô geuhijrah keudeh u Samudra Pasai, woe daerah Rantau Panyang Peureulak nyang keunan Teungku meutuah. Jadi kita ingin bicarakan masalah Raja Jeumpa. Raja-raja jameun di Aceh, kita ka tutoe Honda tinggai kupeugah bak woe ureueng, bèk tinggai kita tu. Raja-raja Aceh itu semuanya adalah peukheun dari ulama-ulama. Kon tigam-tigam MM inah nam buku jak cek ku calon tu aku minta binan. Ha leupah. Tetap ulama orang yang mengerti jalur hukum-hukum agama jeuet keu Kesultanan Aceh. Raja Jeumpa ulama paling saleh. Raja Jeumpa. Dia na peurumoh. Peurumoh gobnyan bernama Meurudum Ratna. Peurumoh dari Raja Jeumpa. Jadi kan ada istilahnya jameun cap sikureueng lam jaroe raja. Sikureueng boh nyoe, tiep lagèe tanyoe kabupaten, padum boh kabupaten. Na sikureueng, berarti sikureueng meutumpôk dalam stempel kerajaan induk di Kutaraja. Artinya persetujuan di seluruh kerajaan. Tempel. Jadi, kerajaan Jeumpa, saboh uroe geukheun bak peurumoh geuh, Meurudum Ratna, Meu'en-meu'en di saweue kerajaan Lingga, Takengon. Nyang meu'en-meu'en tu raja ngon permaisuri na pengawal-pengawal ka. Trok keudeh Takengon. Karena kiban bahasa Aceh, geurah. Geurah meunyoe bahasa Indonesia, geurah. Hugop, hugop bahasa Aceh, hugop. Hugop that permaisuri, peurumoh Raja Jeumpa, hugop. Geupeugah bak raja, "Raja, lôn manoe jih inoe." Oh, bèk beuranggoe ho. Kok tari Meurudum Ratna. Kulét glu putéh kunèng langsat cukôp tari tu. Pamai tanyong droeneuh pak meurumpok ngon droeneuh bu bak seujarah. Bèk sulet. Ka. Kheun lé Raja Jeumpa. Bèk ilèe tamanoe beuranggoe ho. Ileumèe ulama-ulama Aceh nyoe peureulèe ta-agong sabe, Teungku, tapeugah sabe. Treun Raja Jeumpa Teungku, neuceulet ié nyan. Ié nyoe bahaya. Ié geutanyoe tafsir Teungku. Ié, itulah ulama-ulama tanyoe jeuet keu raja jameun. Kheun lé Meurudum Ratna, "Tuanku raja, hai lôn teulé memang seuuem that. Neubri idhin lôn neuk manoe lam laôt nyoe." "Bèk. Hinoe gawat that laôt nyoe. Na iblih nyoe. Óh lheueh nyan pih ié jih leubeh brat masen dan eunteuk hana göt lé kulét droeneuh rusak ilèe." "Lôn hai lôn teulé, neubi lôn manoe, neubi lôn manoe," kheun yaitu Meurudum Ratna. Ka keuh neukheun lé Raja Jeumpa, "Meunyoe biet memang taneuk manoe, tapreh siat." Neucok ié saboh, neuteumok. Nyoe saboh-saboh peuleut jaloe nyang bunoe. Neutawa lé Raja Jeumpa, neutawa, tawa. Neuboh keunan, tabeue ié Teungku. Itulah geukheun laôt tawa, nyang tawa Raja Jeumpa. Lheueh geutawa, hana lé jeuet keu peunyakét, barô geukheun bak putroe, bak istri geuh, Meurudum Ratna, ka jeuet tamanoe gata nyoe. Nyoe seujarah Teungku meutuah. Mana lom seujarah kôb jai, neujak keudeh bak lôn, neuba beulukak-beulukak, neukupeugah mandum. Bék tuwoe keupada seujarah keumuliaan, yaitu nanggroe mulia nyoe ureuëng syiek lôn. Maka jih payah tapeugah, geutanyoe nyang beurada di garda depan, tanyoe nyang pimpin keagamaan nyoe, bawa masyarakat keupada ranah agama. Jangan geutanyoe memanfaatkan agama untuk popularitas, untuk mencari kehidupan. Tapi tujuan kita ialah menghidupkan agama, bukan mencari hidup ngon tapeubloe agama. Nyan garéh. Ureuëng syiek doa yang berbahagia. Wa an ilmihi madza amilan. Pertanyaan yang keempat, geutanyong lé Allah keupada geutanyoe mandum singoh. Di hadapan Allah geutanyong, wa an malihi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Harta nyang na bak gata, dari jalan apa engkau peroleh dan ke mana engkau belanjakan? Nyan harta na bak geutanyoe uroe nyoe. Droeneuh ureuëng inong deungon tanyong bak suami. Ilée geupuwoe péng tanyong, "Ya, pane cok?" Na ureuëng inong model meunan ureuëng? Idop nyan hai geumike ureuëng inong akhé jameun. Ka ngeutren jinoe lakée pasah, lakée cre bak lakoe ngeutren, na lé pat geubeuet. Asai ka meulaén ekonomi bacut, neucre ku. Antang ka lagak raya. Manjeuet nunggu talakée cre. Sigoe talakée cre bak lakoe. Tanpa ada sebab-sebab yang dirujuk kepada sebab syar'i. Sigoe. Dia tarujuk kepada syarat syar'i. Hana meusaboh nyang keunong. Geulakée cre droe geuh cit. Sigoe geulafai, neucre lôn. Geupeujiôh lé Allah ngon syeuruga masa, peue jiôh jih 500 thon. Sigoe. 500 thon, 500 thon bandengan di akhirat. Siuroe akhirat, 1000 thon donya. Neukali dak 500 thon, sigoe neulakée cre. Ma uroe nyoe ureuëng inong, ureuëng inong ka canggih-canggih hidup. Belom jipakai filter, ya. Lagée boneka hana nampak yah. Maén bak TikTok inan, asai ka ituri agam, pantang ikheun lé agam-agam burung inan, "Adek cantik sekali ya." Nyan ka laén ju, ka laén ju. Nyan magun-magun hom teumé lé nyoe, berarti bék. Maka jih droeneuh agam-agam nyang ka na peurumoh, bék lagée lintah keunong bakong. Bak taeu peurumoh gadôh ngon TikTok, cok HP-HP péh jinan, cok, ka gitok nyan nyan beudé. Jadi main TikTok-TikTok nyan nunggu teumpat ipeudeuh aurat, kok jai terjadi perceraian, pertengkaran dalam rumah tangga ngon aplikasi nyan. Hana tatong lé kontrol, seolah-olah memang ka jeuet meunan. Tanyoe pih hana jeuet tham lé. Bahaya ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Harta nyang na bak geutanyoe, apapun itu akan bertanggung jawab singoh di hadapan Allah. Neutanyong lé Allah, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Pat kacok harta nyan? Meunyoe tidak ingin terjadi kerusakan, kehancuran dalam rumah tangga, tanyoe para suami perhatikan dari jalan apa kita memperoleh rizki atau harta. Ketika dengan cara yang haram, segeralah bertobat. Kon mangat that tapuwoe neuraka tapeuab bak peurumoh. Tapuwoe neuraka tapeuab bak aneuk, sadarlah kalian. Padum le ka neuraka uroe nyoe ka neuculok lam babah peurumoh. Makanya lam rumoh sering terjadi pertengkaran. Coba kalian, ya, apa kheun, introspeksi diri, kalian review siat u likot, apa yang telah aku kerjakan? Kenapa ini yang mesti aku dihadapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Pakon peurumoh lôn ka kreueh su? Aneuk lôn teupeu peurintah han lé isu maté. Pasti ada sesuatu pelanggaran yang telah kita kerjakan. Sadarlah. Mandum na tapeubuet beu sapo salah-salah geutanyoe nyan, nyan mengakibatkan nyang keucekcok lam rumoh tangga. Peurumoh han that deungoe geutanyoe. Gohlom nyang bab sakét ayah. Enteuk laén lom nyang keunong peunyakét. Nauzubillah. Makanya teuka keunong peunyakét bak aneuk miet, peunyakét bak ureueng inong, meugadoh ju, "Ya Allah, neupeuthèe bak lôn, ya Allah, ngon gara-gara peue itamong peunyakét nyoe?" Kadang ngon gara-gara tapuwoe péng sabu. Péng narkoba pun merajalela uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka lheueh tatekankan pada pemerintah. Mari sama-sama kita kerja, limpahkan kekuasaan kepada masyarakat. Dan nyang pat na Bapak Kapolsek, marilah kita kerja sama-sama. Yang narkoba, perjudian, perzinaan, kita tuntaskan. Nyoe Bapak Kapolsek nyoe agamis orangnya, orangnya itu agamis ya. Demi Allah lôn peugah. Siat kan jak pujoe karena meukeue, ikèe nyang salah dak meukeue pih sép-sép jra kian ayo. Karena memang beutôi haba gobnyan mengarah. Peue geukheun bak lôn? Pak Ustaz, lôn sadar, Pak Ustaz, bajèe nyoe singoh akan jiék saksi di hadapan Allah. Kèe tinggai lom na beuliti nyang meugah meunan. Jujur meugah. Tapi kalau berbicara masalah, alah polisi nyang ka hana göt, sidroe dua na nyang hana göt, hana mandum paléh bu. Ma. Jom lôn tanyong bak droeneuh, nyang meudaleh keupada polisi nyan kon ka göt that. Kan sidroe dua pasti na nyang brôk akai tu. Nah, lôn tanyong bak droeneuh. Teungku na nyang brôk? Na cit! Galak keu gob. Mandum na biôh-biôh sapo teungku ureueng peugah ulah. Maka jih nyoe peugah, ulôn tekankan, sidroe nyang icah dan kuat dari dia, nyoe cukup icah. Asai ka idong Razia, ya Allah, ya Allah. Rencana keuneuk ceuramah, watèe deungoe Razia, ya, keuneuk ceuramah. Razia, Razia ju hana upeue, tapi tetap surat tilang pengadilan, bayeue di pengadilan. Meunyoe ada praktek 86 hinan jok péng neupeuleueh, neupuwoe neuraka keu aneuk peurumoh nyang keuneuk ceuramah keunan. Alèh na deungoe dum. Jadi ceuramah pane nam cit ureueng deungoe. Ceuramah lagèe ureueng pép-pép jih. Mé ayat sikrek, dalil sikrek, pép-pép jih na. Masalah ureueng deungoe, seunang geudeungoe, hana seunang, biar lihat saya KB. Nyoe payah peugah lagu, sayang. Ya, watèe Razia-Razia, nyan meunyoe na péng 86, 86 di teumpat ini segala, nyan hareuem ya. Hana peue mayang, hareuem. Tapuwoe trok rumoh, bloe breueh, bloe mainan keu aneuk miet, bloe moto. Nyoe akibatnya daripada uang haram itu bukan baik ke depannya. Maka jadi gaga keunan deungoe di berita, di jalan tol Pajero dengan moto meme sumen meujungkat u langét. Na deungoe? Taselidiki, soe po Pajero, soe po Pajero, rupanya ibloe ngon péng narkoba. Péng hareuem nyan hana berkekalan, Teungku. Hareuem apabila masuk ke dalam mulut manusia, dia nantinya kan akan berdarah gapah, jeuet keu asoe. Nyoe akan geupertanyakan lé Allah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Apabila asoe dalam tuboh gata jeuet jih daripada jeunèh nyang haram, fannaru aula bih, neuraka leubeh layak. Meunyoe keu jeuet tataubat, taubat meunyoe hana roh meucok atra gob. Meunyoe cok atra gob, bèk taubat bak Allah. Lheueh tacok péng fakir miskin, Aceh gata nyan pih hai tabu ke. Péng fakir miskin, umur. Watèe tajok, Aceh neusie uleue, uleue lheueh neusie neutagun beulagak. Neu ureueng galak-galak that pajoh hareuem neujok. Bak, empat na dua neuk, peue ya? Sie uleue. Hai pajoh, hai pajoh, itu peue hareuem, itu peue peugah. Roh makhraj dan haram, gob lé geuh. Tapi péng aneuk yatim ngon hana haram, hana. Péng fakir miskin, péng inong janda, mandum singoh geutanyong lé Allah, hana pat taneuk nyan. Oh, watèe geutanyong nyan, umat, "Ya Allah, kiban cara?" Malam ini kan ada yang diberikan kesadaran oleh Allah. Sidroe dua na ban deungoe ceramah nyoe, sadar dan segeralah bertobat kepada Allah. Sigohlom neutaubat, jak ilèe kepada ureueng nyang pernah neuzalimi, ureueng nyang pernah neuilanya, ureueng nyang pernah neucok harta geuh, datang kepada mereka. Oh, lôn teungku jameun na kucu u gob, u saboh bermasalah. U, bèk lé nam phôn u keulapa. U ngieng-ngieng dikit, bukan muphom, phom mana? U nyan teungoh akan bermasalah, geutanyong lé Allah. Maka meunyoe na pernah neucu u gob, nanti lheueh dakwah neujak ju bak ureueng po u na lakèe meu'ah. Meunyoe geupeumeu'ah. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Peue na malam-malam nyoe? Peugah Teungku dakwah tanyoe, peugah ulèe dakwah bijak ju. Kon nyang kajak keunoe bu. Keunoe peugah lôn jameun na kucu u droe. Padum boh? Tiga tok. Meukupeue saboh kacu u tanggong that, ka nyamong neuk leumah u rinong droe u, pi bingkeng that, jép pi geumijak keumawi, geupeulhèe bubagaih, geucok u droe nyan saboh. Geupeugah Teungku tanyoe han akan amphon dosa cu u nyan, meunyoe gohlom kuat lakèe haleue bak droe sibagai po u, neupeuhaleue keudéh jeuet han. Meukiban cara bayeue. Meupadum. Pajan ka kacu u masa Presiden Soeharto jameun. Jameun yum u 25 rupiah saboh masa Soeharto. Jinoe masa Pak Prabowo yum u 15 ribèe, 30 ribèe saboh. Ilôn berarti ka bayeue 50 dong. Sabab ka trép that. Keu jih meuhai that, pane meuhai. U kacu, kan? Nyoe kuyue mita u pih meuhana ka depan mita, ka bayeue ngon péng 50. Keu bèk 50, nyoe hana haleue, wajéb bayeue 50. Mangat that, nyang keu bèk mangat that ceumeucu. Ka tateupeue cit hana mangat ceumeucu bak tapulang nyan kan, keu jih bèk ceumeucu ka bèk usah. Ikheun lé po u, na saboh-saboh ureueng ilhak broh di u. Ikei u kacu, u ka pulang. Nyang ka gura lé nyan, ka payah taminta tabloe u palaén nyoe. Tamé empat u droe. Kon nyan kon u kèe u ka bloe idéh. Bagi bancara, u kacu jameun nyan u bak kuneng. U jih kuneng tampôk mirah, cok tanda u nyan kacu kan. Agèe sot ka pulang. U kuneng tampôk mirah. Paih teubiet cok, nyan ureueng po u payah teumanoe lé di geuti. Nyang meunan hukôm Teungku, atra gob tacok pulang. Ureueng syiek lôn kon mangat-mangat that tapajoh atra hareuem nyan. Kon mangat that, nauzubillah. Ya teuh. Lôn peugah sit kisah walaupun ka kayém neudeungoe Teungku. Abu Dujanah teungku habéh teumakot keupada makanan haram. Sidroe sahabat Rasulullah nyang udeb di bawah garis kemiskinan. Han droe geupajoh, walau ata kafé, han geupajoh. Geudidik aneuk geuh bék roh geupajoh ata hareuem. Peurumoh geuh geupeuturi agama, geupeuturi larangan bak peurumoh, bék galak pajoh ata hareuem. Tapi sembahyang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana pernah tinggai berjamaah bersama Rasulullah. Suatu ketika tiba musim gugur buah-buahan, lôn singkat mantong lôn peugah, Abu Dujanah ikot sembahyang suboh bersama Rasulullah. Lagée nyan saleuem Rasulullah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Abu Dujanah beurangkat. Hana meuteumé meurati. Neukalon lé Rasulullah. Hôi jak Abu Dujanah, peue han jeuet lé meurati. Suboh keudua keujadian lagée thot lom. Suboh keulhée keujadian lagée thot lom teungku. Neudop bak jaroe lé Rasulullah, "Abu Dujanah, lôn tanyong bak gata, pakon teugeusa-geusa that? Lheueh lôn saleuem gata han tateumé beudôh ka tajak woe, lheueh saleuem tateumé beudôh tajak woe. Lôn tanyong peue han jeuet lé taseumbahyang sigoe ngon lôn, meujamaah ngon lôn, tameurateb ngon lôn, sama-sama tameudoa, tameulakée bak Allah, han jeuet lé ngon lôn?" Weueh, Abu Dujanah, "Ya Rasulullah, kon nyan maksud jih, ya Rasulullah." "Pakon cit meugeusa-geusa that langsong tajak woe?" "Ya Rasulullah, nyoe teungoh musém gugur boh kayée, ya Rasul. Jadi lôn watée nyan han jeuet teulat lôn woe u rumoh, ya Rasulullah, kareuna i sampéng rumoh lôn na rumoh sidroe Yahudi. Ikeue lôn bak halaman rumoh Yahudi na bak keurma ubé raya, ya Rasulullah. Nyan cabeueng boh keurma nyang blah noe paih ateueh leuen rumoh lôn. Lôn yo lôn, ya Rasulullah, keutika boh keurma nyan gugur, jatuh beurjatuhan di halaman lôn, icubit aneuk lôn beungoh. Aneuk lôn hana jiteupeue nyan ata-ata gob, ipike nyan icok ipajoh. Nyoe lôn teumakot, ya Rasulullah, memang kamoe ureuëng gasien, tapi selalu kami menjaga keimanan kami, anak dan istri kami jangan sampai memakan makanan yang bukan hak mereka. Ya Rasulullah, meunyoe hana tajam lôn woe, bah droe ka neukejadian, ya Rasulullah. Teulat biôk lôn woe baroe u rumoh, lôn kalon aneuk lôn ka ipajoh keurma nyang siteungoh. Ya Rasulullah, beukah até lôn, aneuk lôn bék teumé pajoh hareuem. Boh keurma nyan siblah ka itamong lam rukung, ya Rasulullah. Demi Allah, demi Allah, ya Rasulullah, lôn cungke rukung aneuk lôn, lôn gunyok-gunyok lagée sampai luka rukung aneuk lôn. Iteubiet makanan nyan, teumakot lôn keu Allah. Bam deungoe Rasulullah, luar biasa. Göt Abu Dujanah, tawoe gata aju ilée, selamatkan anak dan istri kalian dari makanan yang bukan hak kalian. Geuwoe Abu Dujanah, neukheun lé Rasulullah bak para sahabat, tatreun-treun péng beu-beu u sapo. Cok péng bak Baitul Mal. Cok péng bak Baitul Mal. Neujak Rasulullah deungon sahabat keudeh bak rumoh Abu Dujanah. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Dujanah, pat rumoh Yahudi nyang na bak keurma nyan?" "Nyoe bak blaih noe, ya Rasulullah." Neuteubiet Rasulullah neuhadapi Yahudi nyan. Neupeugah lé Rasulullah, "Hai Yahudi, na kapeubloe bak keurma nyoe?" "Meunyoe trok yum Muhammad, lôn peubloe." "Padum kapeubloe?" Dua kali neubloe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neulafai dikeue Abu Dujanah, "Hai Abu Dujanah, mulai uroe nyoe bak keurma nyoe milék gata. Nyoe seudeukah keu gata. Bi makanan aneuk dan peurumoh gata dari makanan nyang halal, supaya kalian hana meudarah gapah tuboh nyoe daripada harta orang lain." Inilah pelajaran kepada kita. Mandum kepada geutanyoe nyoe adalah pelajaran, tacok hikmah di balik nyoe. Uroe nyoe sadarlah, berapa banyak makanan haram nyang ka tapasoe lam babah ma teuh. Akankah rela seorang anak melihat ibunya meluntang-lantung dalam apui neraka? Tentu saja tidak. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala sebelum terlambat. Tiba masa, trok ajai. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila ka trok ajai, han jeuet tapeucepat, han jeuet tapeulambat. Trok bak masa nyan kembali geutanyoe kepada Allah. Pertanyaannya, sudahkah kita bertaubat kepada Allah? Hana manusia nyang hana berdosa. Pernah peugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Maka sebaik-baik mereka yang melakukan dosa, segera sadar, segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kalau tidak demikian, tapreh trok ajai, pernah peugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman, fa inna lahu jahannam." Apabila trok keu ajai geutanyoe gohlom bersih daripada dosa, kembali geutanyoe di hadapan Allah, Peue neupeugah lé Allah, "Fa inna lahu jahannam." Keudeh lam neuraka peugleh desya. Mudah-mudahan nyoe bèk keunong geutanyoe umat Muhammad yang mencintai Rasulullah, yang mencintai, yang sama-sama geutanyoe semarakkan hari kelahiran Rasulullah. Bèk sampai teupèh dengan apui nuraka, sampai tameulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, ateueh keucintaan kamoe, masyarakat kamoe, bapak-bapak yang berhadir yang mendengarkan tausiah nyoe, ya Allah, berikanlah hikmah dan manfaat, dan nantinya pertemukan kami, ya Allah, dengan kekasih-Mu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afiyah indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqina was syuhada'i was salihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina, istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah lagi manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin pendengar mi dan ayah, lôn tuan lakée maaf, beurayeuk dan maaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.